A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih qangx aengx duqv gapv jienv juangc jienv ndo wuov hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yaac fih hnangv nyei bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih daaih taux Haa^mbaa^gukc 1 zaang 5 mingh taux 12 yiemc. Haa^mbaa^gukc 1 zaang 5 mingh taux 12 yiemc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn naaiv douc Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en nzie jienv yie mbuo Iu-Mienh duqv nitv fatv Ziouv, buatc Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei hatc maaz, Ziouv zoux nyei gong yiem dauh dauh mienh nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo aengx yiem naaiv dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv naaiv douc Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh, longc yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie maaih Ziouv nyei waac, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, joux-joux waac porv mengh daaih mengh nyei, nqaengc nyei, bun muangx nyei mienh haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh aac, haaix norm dorngx dongh maiv bieqc hnyouv, maiv mengh baeqc, tov Singx Lingh ganh korv-lienh tengx zorc yaac goiv daaih tengx, bun mienh muangx haiz liuz nyei mienh za'gengh hnangv Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx tipv qaqv tipv cong-mengh bun mouz laanh mienh ih hnoi duqv muangx Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo hiuv dingc Tin-Hungh ndongc haaix hnamv korv-lienh ninh mbuo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh oix ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh yaac nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, sienx wuonv, sienx kaux Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Ih hnoi yie mbuo jiez gorn, tov Ziouv dorh njaaux yie mbuo. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Haa^mbaa^gukc 1 zaang 5 mingh taux 12 yiemc. Tin-Hungh naaic nyei waac. Yiem 1 zaang 5 yiemc, dongh Ziouv dau naaic nyei waac. Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, mangc maanc guoqv mbu'ndongx ziouc buatc za'gengh mbuoqc horngh, hnamv maiv mengh baeqc nyei sic, weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnoi-nyieqc yie oix zoux yietc nyungc sic, maiv gunv mienh gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo zungv maiv sienx. Tin-Hungh mbuox Haa^mbaa^gukc mangc maanc guoqv mbu'ndongx, mbuo buatc ninh zanc-zanc zoux maiv hnangv pou-tong nyei sic. Atc^si^lie nyei baqv bung caux Ni^naa^we domh zingh yaac zuqc mietc. Nitv Yu^fe^ditv Domh Ndaaih, maaih norm siang-guoqv se Mbaa^mbi^lon. Ne^mbu^katv^netv^saa se zoux Mbaa^mbi^lon nyei hungh, yiem Kaan^ke^mitv mborqv hingh win-wangv. Ninh zoux bun Mbaa^mbi^lon benx domh guoqv. Weic naaiv Tin-Hungh mbuox Haa^mbaa^gukc, gunv mangc maanc guoqv mbu'ndongx. Meih hnamv daaih yie maiv zoux haaix nyungc fai? Yie maiv zeiz zueiz jienv mangc hnangv, mv baac yie za'gengh caux jienv zoux nyei. Maiv zeiz zuov taux maaih haaix nyungc fai haaix dauh aapv Tin-Hungh, ninh cingx zoux. Ninh ei jienv ganh nyei lingc liuc leiz nyungc baav taux mienh baamz zuiz nyei sic. Mangc maanc guoqv mbu'ndongx ziouc buatc za'gengh mbuoqc horngh, hnamv maiv mengh baeqc nyei sic. Naaiv se Ziouv mbuox Haa^mbaa^gukc. Tin-Hungh mbuox fai dau Haa^mbaa^gukc gorngv, mangc, maanc guoqv mbu'ndongx maiv zeiz Ziouv maiv zoux haaix nyungc. Tin-Hungh zoux jienv nyei. Oix zuqc yiem meih mbuo nyei hnoi-nyieqc yie zoux yietc nyungc sic. Maiv gunv mienh gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo zungv maiv sienx. Tin-Hungh gorngv, se gorngv yie mbuox meih mbuo ih zanc meih mbuo zoux jienv nyei sic meih mbuo zungv aqc duqv sienx. Yie maiv zeiz maiv zoux haaix nyungc. Ih zanc yie gengh zoux jienv hnangv. Ziux wuov nor, ih zanc Haa^mbaa^gukc buatc Tin-Hungh zoux nyei, ninh cingx daaih tov Ziouv manc-manc donx deix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv dau Haa^mbaa^gukc nyei waac. Maaih ziex nzunc mbuo laaic duqv Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc, mbuo ngopv Tin-Hungh, mv baac zien-zien Tin-Hungh zoux jienv Tin-Hungh nyei buonc. Mbuo ganh mangc, mbuo ganh maiv bieqc hnyouv. Weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnoi-nyieqc yie oix zoux yietc nyungc sic. Maiv gunv mienh gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo zungv maiv sienx. Yiem Bi^si^ndie Deic-Bung, An^ti^okc Zingh, Baulo zunh doz yaac gorngv taux naaiv deix waac. Yie zanc-zanc hnamv daaih naaic benx Baulo longx jiex nyei zunh doz waac. Mv baac ih zanc mbuo nyei mienh maiv nangc oix hiuv taux naaic. Hnangv yiem Gong-Zoh 13 zaang fiev gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc hiuv duqv, weic naaiv dauh Yesu yie mbuo cingx duqv zunh mbuox meih mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc mienh nyei zuiz. Meih mbuo yaac oix hiuv duqv gan Mose nyei leiz-latc maiv haih bun mienh leih ndutv zuiz. Mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh leih ndutv yietc zungv zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, faix fim oc. Nzauh heix meih mbuo haih zuqc douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh mbuo gorngv, Mangc maah! Meih mbuo mangc piex mienh nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc horngh yaac zuqc mietc, weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnoi-nyieqc yie zoux cuotv yietc nyungc sic. Maiv gunv mienh gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo zungv maiv sienx. Gong-Zoh 13 zaang 38 taux 41 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux Baulo dorh naaiv norm dorngx Haa^mbaa^gukc da'yietv zaang da'hmz yiemc daaih gorngv, aengx gorngv nzunc, aengx zunh nzunc, aengx mbuox nzunc, aengx benx Tin-Hungh nyei waac yiem Baulo nyei ziangh hoc aengx gorngv nzunc. Ih zanc yaac aengx gorngv bun mbuo mienh muoz, aengx yiem dienx taaih aengx gorngv nzunc, aengx doqc nzunc, aengx zunh nzunc gorngv Tin-Hungh mbenc ziangx Tin-Hungh nyei njoux en, Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Maiv gunv mbuo bieqc hnyouv fai maiv bieqc hnyouv, maiv gunv mbuo sienx fai maiv sienx, mv baac Tin-Hungh oix mbuox mbuo hnangv naaiv. Tin-Hungh zoux jienv nyei mbuoqc horngh sic. Tin-Hungh mbenc ziangx njoux en. Ziouv maiv zeiz beih ndiev zoux. Giduc zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei hnoi, tong lungh ndiev, Yiutai Mienh nzuonx mingh Ye^lu^saa^lem Zingh jiex siev maengc zipv. Ninh mbuo nzuonx mingh gorngv taux Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic nyei sic. Yaac maaih mienh gorngv mbuox ninh nangh daaih jiex Bentekotv zipv nyei hnoi, gormx lungh ndiev Yiutai Mienh aengx nzuonx Ye^lu^saa^lem. Naaic hnoi Singx Lingh njiec daaih yiem Giduc Mienh. Wuov zanc caux nqa'haav camv dauh duqv zipv njoux en. Mienh sing naaiv kang sic, mv baac daauh dangh Lomaa ziouc dingh mienh maiv oix hiuv. Yiem naaiv Gong-Zoh 13 zaang, Baulo cingx daaih mbuox ninh mbuo gorngv, yiem ninh mbuo nyei hnoi-nyieqc Tin-Hungh oix zoux nyungc sic. Maiv gunv mienh gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo zungv maiv sienx. Ih zanc mienh oix hiuv weic haaix diuc Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc. Tin-Hungh weic naaic zoux nyungc baav nyei jiex daaih 2000 hnyangx aqv. Ninh paaiv ninh nyei Dorn daaih siev maengc daic weic baamh mienh. Ninh oix liuc leiz baamh gen nyei jauv. Baamh mienh aengx zoux jienv zuiz mingh. Tin-Hungh yaac zoux nyungc baav nyei weic njoux lungh ndiev mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem Haa^mbaa^gukc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh duqv zoux, maiv gunv mienh maiv oix ei jienv leiz-latc zoux. maanc fingx mborqv jaax caux baamz zuiz. Tin-Hungh zoux gauh hlo naaic deix mienh, ninh yaac dingc zuiz. Tin-Hungh oix lengc jeiv gorngv taux ninh zoux nyei jauv. Maiv daan Haa^mbaa^gukc nyei lungh ndiev, yaac bun taux mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev fih hnangv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Haa^mbaa^gukc 1 zaang 6 yiemc. Weic naaiv yie liepc Mbaa^mbi^lon Mienh se yietc fingx ciouv haic, hnyouv beqv haic nyei mienh. Ninh mbuo mingh gormx lungh ndiev caangv dongh maiv zeiz ninh mbuo ganh yiem nyei dorngx. Tin-Hungh caux Haa^mbaa^gukc gorngv, Huin mangc Yu^fe^ditv Ndaaih hlen maaih norm guoqv, benx baamh gen nyei domh guoqv. Mbaa^mbi^lon benx baamh gen nyei da'yietv norm domh guoqv. Ninh mbuo mingh gormx lungh ndiev caangv dongh maiv zeiz ninh mbuo ganh nyei dorngx. Tin-Hungh caux Haa^mbaa^gukc gorngv, Mbaa^mbi^lon Mienh oix caangv ninh mbuo nyei deic-bung, oix caangv Yu^ndaa Deic-Bung. Haa^mbaa^gukc haiz naaiv joux waac haeqv ninh gamh nziex haic. Jiex daaih ninh gorngv Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun Mbaa^mbi^lon Mienh daaih oix caangv Yu^ndaa Deic-Bung, se yietc fingx ciouv haic nyei, hnyouv beqv haic nyei mienh. Naaiv mengh mengh nyei gorngv taux Mbaa^mbi^lon. Ninh mbuo ciouv nzorng mienh yaac hnyouv beqv haic gunv lungh ndiev mienh. Ziux wuov nor ninh mbuo mborqv Ye^lu^saa^lem buo nzunc. Da'faam wuov nzunc buov nzengc nyungc-nyungc ga'naaiv. Ninh mbuo kungx ei jienv ganh nyei hnyouv zoux, buatc ganh gauh longx ganh dauh. Ninh mbuo maaih hatc maaz gunv dauh dauh mienh, maiv maaih haaix dauh hnangv ninh mbuo. Naaiv se Ziouv dau nyei waac. Haa^mbaa^gukc 1 zaang 7 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh mbuo ciouv haeqv mienh gamh nziex haic. Ninh mbuo zoux maux sueih eix liepc ganh nyei leiz-latc. Ninh mbuo zoux maux sueih eix liepc ganh nyei leiz-latc. Naaic se ninh mbuo bungx laangc ganh yaac ceng-hlo haic. Naaiv se Mbaa^mbi^lon nyei mienh. Ninh mbuo gengh buatc Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh maaih naaiv deix leiz. Ninh liepc domh ziouc-zingh. Yiem Ndaa^ni^en Sou gorngv taux Ne^mbu^katv^netv^saa maiv hiuv ganh benx haaix dauh, laaix zoux maux Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz. Ninh ziouc hnangv saeng-kuv hieh zoih nyanc miev. Se gorngv mbuo oix hiuv muonc, mbuo mingh mangc Ndaa^ni^en Sou gorngv muonc deix taux Ne^mbu^katv^netv^saa nyei maengc. Yiem 8 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh mbuo nyei maaz gauh siepv nda'maauh mbeux, yaac gauh ciouv jiex lungh maanz-hmuangx nyei hieh juv. Ninh mbuo nyei geh maaz baeng yiem go nyei dorngx daaih, borngz jienv mingh ndaangc, hnangv domh jaang-ngongh ndaix njiec siepv zorqv ga'naaiv nyanc. Naaiv gengh mbuoqc horngh haic nyei fangx. Loz-hnoi maiv maaih haaix fingx mienh nyei maaz-baeng hnangv Mbaa^mbi^lon Mienh nyei. I^yipv longc mborqv jaax cie, Atc^si^lie maaih longx yaac siang jiex nyei maaz-cie, mv baac ih zanc Mbaa^mbi^lon aengx maaih siang-za'eix weic mborqv jaax nyei maaz-cie, yaac gauh ciouv jiex lungh maanz-hmuangx nyei hieh juv. Se gorngv mbuo buangh guanh hieh juv, oix zuqc daix dauh daic bun naaic guanh hieh juv nyanc, mbuo cingx daaih haih biaux duqv ndutv. Laaix hieh juv gengh ciouv haic, hnangv domh jaang-ngongh ndaix njiec siepv zorqv ga'naaiv nyanc. Mbaa^mbi^lon nyei jun-baeng oix hnangv hnyouv sie nyei hieh zoih fai ciouv haic nyei norqc caa ninh duqv daaih nyei ga'naaiv. Naaic se Ken^ndie fai Mbaa^mbi^lon Mienh nyei fangx zeiv. Yiem 9 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh mbuo yietc zungv daaih weic zoux doqc. Ninh mbuo nyei guanh hungx jienv wuov ndaangc mingh hnangv deic-bung-huaang nyei nziaaux buonc nor. Ninh mbuo zorqv caangv daaih nyei mienh gapv zunv ndongc sai-ziou camv. Ninh mbuo yietc zungv daaih weic zoux doqc. Tin-Hungh nyei mienh caux jienv zoux doqc. Ninh mbuo maiv gaengh buatc haaix nyungc sic zuov Mbaa^mbi^lon Mienh mingh taux Tin-Hungh oix bun ninh mbuo buangh ciouv nyei sic. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Gaa^laa^tie 6 zaang 7 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh mbuo nyei guanh hungx jienv wuov ndaangc mingh hnangv deic-bung-huaang nyei nziaaux buonc nor. Win-wangv oix bieqc daaih, I^saa^laa^en maiv haih dangv, maiv haih caux ninh mbuo doix-dekc. Ninh mbuo zorqv caangv daaih nyei mienh gapv zunv ndongc sai-ziou camv. Ne^mbu^katv^netv^saa dorh ninh nyei jun-baeng daaih mborqv Ye^lu^saa^lem Zingh buo nzunc. Nqa'haav laai wuov nzunc ninh longc douz buov zingh caux zaangc Tin-Hungh nyei biauv, caangv duqv maengc cuotv nyei bieiv zeiv mingh Mbaa^mbi^lon Mienh maaih diuc hnyouv se gauh oix zorqv mienh fai guoqv zoux benx ninh mbuo nyei nouh. Naaiv se Yu^ndaa Naamh Bung Guoqv buangh nyei sic, zuqc zoux Mbaa^mbi^lon nyei nouh. Haa^mbaa^gukc da'1 zaang da'10 yiemc, Ging-Sou gorngv, ninh mbuo huotv hungh diex, yaac jatv yietc zungv jienh. Ninh mbuo jatv norm-norm weih wuonv nyei dorngx, weic zuqc ninh mbuo dinh nie faaux hlang caangv mi'aqv. Ninh mbuo huotv hungh diex yaac jatv yietc zungv jienh. Ninh mbuo bungx laangc ganh nyei qaqv caux ninh mbuo ndau wuov Janx nyei zienh. Ninh mbuo nyei jun-baeng hnangv zinh ndaangc Atc^si^lie Mienh zoux caux yangh jauv mingh tongx lungh ndiev. Ninh mbuo jatv norm-norm weih wuonv nyei dorngx, weic zuqc ninh mbuo dinh nie faaux hlang caangv duqv mi'aqv. Ninh mbuo dinh nie faaux hlang ziouc caangv duqv maaih laatc nyei zingh. Da'faanh zingh nyiemc suei ninh mbuo ziouc zorqv baeqc fingx mingh zoux nouh. Naaiv se Mbaa^mbi^lon. 11 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh mbuo hnangv nziaaux nor puotv jiex mingh, benx maaih zuiz nyei mienh, longc ganh nyei qaqv dorngx ninh mbuo nyei zienh. Ne^mbu^katv^netv^saa se hnangv naaiv nor. Yiem Ndaa^ni^en da'4 zaang 30 yiemc nor mbuo buatc ninh gorngv, naaiv se domh Mbaa^mbi^lon Zingh, dongh yie ganh nyei domh qaqv liepc daaih zoux domh zingh, weic biux mengh yie nyei hnaangx daauh nyei domh njang-laangc. Ne^mbu^katv ninh zoux maux kaux ganh, ninh maiv duqv kaux Tin-Hungh. Ih zanc mbuo yaac buatc maaih naaiv nyungc mienh kaux ganh gauh camv Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev maaih Ne^mbu^katv^netv^saa nyei eix leiz camv jienv mingh. Kaux ganh nyei qaqv, kaux ganh nyei banh zeic, gauh camv kaux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, meih ni? Meih kaux Tin-Hungh fai kaux meih nyei qaqv, kaux meih nyei banh zeic? Naaiv yiemc Tin-Hungh caux Haa^mbaa^gukc gorngv, meih hnamv daaih yie maiv zoux haaix nyungc yie nyei mienh nyei zuiz fai? Mv baac yie mbenc ziangx yiem Yu^fe^ditv Ndaaih hlen nyei yietc norm guoqv. Se gorngv yie nyei baeqc fingx maiv goiv hnyouv, yie oix bun Mbaa^mbi^lon Mienh daaih, nqa'haav ninh mbuo daaih loz-hnoi nyei jauv-louc, yaac bun cing Ye^lu^saa^lem Zingh zuqc baaix nzengc gengh mangc duqv gamh nziex haic. Mienh muoz-doic aac, Yu^ndaa Mienh zuqc caangv mingh zoux nouh, win-wangv zoux doqc haic ninh mbuo, dungx maiv maaih waac gorngv aqv. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh maiv zeiz maiv zoux haaix nyungc. Haa^mbaa^gukc naaic, weic haaix diuc Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc? Mienh leih go Tin-Hungh zoux zuiz jienv mingh. Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh zoux nyei. Tin-Hungh mbenc ziangx Mbaa^mbi^lon Mienh daaih. Weic naaiv mbuo za'gengh buatc zien. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei lungh ndiev fih hnangv, maiv dungx laaic gorngv Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc. Zuiz-mienh zoux jienv zuiz mingh, taux setv mueiz Tin-Hungh za'gengh oix dingc zuiz hnangv Tin-Hungh dingc Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuiz. Jiex mingh ih zanc mbuo oix mangc taux douc waac mienh da'nyeic kang maiv mengh baeqc nyei sic. Tin-Hungh gorngv ninh oix longc Mbaa^mbi^lon Mienh siemv ninh nyei baeqc fingx. Naaiv aengx zoux bun Haa^mbaa^gukc maiv mengh baeqc aqv. Ih zanc ninh za'gengh kuonx hnyouv haic. Yiem 12 yiemc Ging-Sou gorngv, O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh, yie nyei cing-nzengc Tin-Hungh aac, meih se yiem gorn yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh maiv zeiz, yie mbuo ziouc maiv daic. O Ziouv aac, meih liepc ninh mbuo daaih weic dingc mienh nyei zuiz. O la'bieiv aac, meih orn ninh mbuo daaih mborqv njaaux mienh. Naaiv se Haa^mbaa^gukc kuonx hnyouv nyei sic. Ninh maiv mengh baeqc weic zuqc Mbaa^mbi^lon Mienh gauh waaic Yu^ndaa Mienh. Weic haaix diuc Tin-Hungh ginv gauh waaic nyei guoqv siemv Yu^ndaa nyei guoqv? Naaiv maiv zeiz daauh nzunc Tin-Hungh zoux naaiv nyungc za'eix. Yiem I^saa^yaa da'10 zaang da'5 yiemc, Atc^si^lie Mienh zuqc heuc daaih benx Tin-Hungh qiex jiez nyei biaav-mbiaac. Aengx gorngv duqv nyungc se Tin-Hungh longc Atc^si^lie zoux hnangv biaav-bin mborqv njaaux baqv bung guoqv. Naaic se I^saa^laa^en. Tin-Hungh longc Atc^si^lie mborqv njaaux I^saa^laa^en, nqa'haav laai Atc^si^lie ganh nyei zuiz Tin-Hungh yaac oix siemv Atc^si^lie nyei zuiz. Yiem naaiv mbuo buatc hnangv camv nzunc nyei, Tin-Hungh oix longc orqv nyei guoqv, se Mbaa^mbi^lon, mborqv njaaux ninh nyei mienh. Mborqv njaaux liuz ninh oix siemv Mbaa^mbi^lon. Tin-Hungh hnangv naaic liuc leiz taux mienh nyei maengc. Aengx maaih kuonx hnyouv nyei sic se cing-nzengc nyei Tin-Hungh hnangv haaix nor haih longc orqv nyei mienh weic zoux ziangx ninh nyei za'eix. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo yaac hnangv haaix jangx maiv bieqc hnyouv cing-nzengc nyei Tin-Hungh weic haaix diuc haih longc orqv mienh zoux ei ninh nyei za'eix. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh gunv nzengc lungh ndiev, Tin-Hungh haih longc Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh oix longc haaix nyungc, haaix dauh zoux bun Tin-Hungh nyei za'eix zoux ziangx, yaac duqv nyei. Haa^mbaa^gukc ngopv gorngv, O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh, yie nyei cing-nzengc Tin-Hungh aac, Tin-Hungh yietc liuz yiem, ninh yietc liuz benx Tin-Hungh. Yie nyei Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei Tin-Hungh aac. Haa^mbaa^gukc gorngv, Ziouv benx cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ziouv hnangv haaix nor haih longc Mbaa^mbi^lon Guoqv? Yie mbuo haiz jiex yiem Yu^fe^ditc Ndaaih hlen maaih norm domh guoqv, mv baac yie mbuo maiv hnamv gorngv Ziouv oix longc ninh mbuo daaih mborqv yie mbuo. Ninh mbuo yaac zoux jiex yie mbuo nyei doic. Wuov zanc He^se^ki^yaa Hungh butv baengc kouv, ninh mbuo fungx douc fienx mienh daaih lorz ninh. Ninh zipv wuov deix mienh yaac bun ninh mbuo mangc yietc zungv jaaix nyei ga'naaiv. Gengh zien nyei douc fienx mienh mangc naaic deix ga'naaiv, weic zuqc maaih hnoi ninh mbuo oix nzuonx daaih zorqv naaic deix jiem. Mv baac Haa^mbaa^gukc maiv hiuv, maiv hnamv jiex gorngv Tin-Hungh oix longc Mbaa^mbi^lon mborqv njaaux Yu^ndaa. Ninh maiv bieqc hnyouv weic haaix diuc cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zoux naaiv nyungc sic. Ninh aengx gorngv, Yie mbuo ziouc maiv daic. Ninh gorngv zuqc nyei, naaiv se mangc Tin-Hungh caux Apc^laa^ham, I^sakc, aengx caux Yaakopv laengz nyei waac. Tin-Hungh caux Mose, Yo^su^waa, aengx caux Ndaawitv laengz nyei waac. Tin-Hungh yaac caux yiem ndaangc Haa^mbaa^gukc nyei douc waac mienh laengz gorngv, ninh maiv bun naaiv norm guoqv zuqc mietc, yie mbuo ziouc maiv daic. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh mborqv njaaux I^saa^laa^en, mv baac Tin-Hungh maiv bun ninh mbuo daic fai maiv bun zuqc mietc. Mv baac Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh mborqv njaaux. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc dongh sienx Tin-Hungh, duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh, zeiz nyei Tin-Hungh njoux mbuo duqv faaux tin-dorngh, maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, Tin-Hungh oix mborqv njaaux mbuo, oix mborqv njaaux mbuo. Mv zeiz bun mbuo ndortv deic nyuoqc, mv baac oix mborqv njaaux bun mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, goiv eix, goiv fiem-fingx, weic bun mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, dongh ei yaac dunh yunh hnangv Ziouv Tin-Hungh, zuangx Ziouv Yesu camv jienv faaux. Maiv gunv mbuo maiv dunh yunh mv baac haih hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Naaiv se Ziouv mborqv njaaux ninh nyei mienh, mv baac maiv zeiz bun ndortv deic nyuoqc. Hnangv Haa^mbaa^gukc gorngv, maiv gunv Ziouv mborqv njaaux, yie mbuo ziouc maiv daic. Eix leiz Tin-Hungh corc ziux goux jienv naaiv norm guoqv maiv bun mietc. Naaiv benx kuv waac, Tin-Hungh corc maiv guangc I^saa^laa^en Mienh. Ninh maaih yietc liuz nyei za'eix weic ninh mbuo, hnangv ninh maaih weic ninh ganh yiem baamh gen heuc cuotv daaih nyei jiu-baang. Laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc Tin-Hungh nyei naamh nyouz haiz gorngv, yie mbuo ziouc maiv daic. Ziouv Yesu Giduc daaih baamh gen siev maengc daic. Ninh gorngv ninh daic div mbuo mi'aqv. Ninh yaac gorngv, yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Ninh nangh daaih zuqc jiu bun mienh daix se laaix mbuo nyei zuiz. Zuqc daix daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun meih caux yie duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa 4 zaang 25 yiemc. Ziouv Yesu yaac caux Laa^saa^latv nyei i dauh dorc gorngv, yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Dongh Haa^mbaa^gukc gorngv, yie mbuo ziouc maiv daic. Ninh gorngv zuqc nyei. Ziouv Yesu mv baac gorngv, haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Naaiv meih sienx nyei fai? Yo^han 11 zaang 25, 26 yiemc. Naaiv se kuv fienx, mienh muoz-doic aac. Naaiv se kuv fienx nyei waac weic bun meih caux yie sienx. Gengh zien nyei, weic bun mienh muoz-doic ih hnoi duqv muangx naaiv deix kuv fienx, duqv sienx duqv kaux gorngv, mbuo sienx Yesu nyei mienh ziouc maiv daic. Maaih hnoi meih nyei sin oix daic mv baac meih nyei lingh wuonh oix duqv yietc liuz nyei maengc. Ih zanc meih nyei lingh wuonh daic nyei fai? Se gorngv daic nor, meih ziouc yietc liuz daic yiem baamh gen yaac oix zuqc baamz zuiz, oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Meih yietc liuz caux Tin-Hungh bun nqoi. Tin-Hungh benx cing-nzengc nyei Tin-Hungh, maiv oix bun zuiz bieqc taux tin-dorngh. Mv baac ninh laengz, da'faanh meih sienx gorngv ganh benx zuiz-mienh, maiv horpc zuqc duqv njoux, maiv haih kaux ganh zoux nyei sic duqv njoux, liuz Tin-Hungh oix njoux, oix korv-lienh meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx mbuo, tengx meih, tengx yie, tengx mbuo dauh dauh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, duqv sienx kaux Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh guangc mbuo nyei zuiz wuov dauh Ziouv bun mbuo maiv zuqc daic. Mbuo ziouc yietc liuz duqv ziangh jienv, yietc liuz maaih nyei maengc ziouc maiv zuqc daic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih sienx Ziouv Yesu mi'aqv fai? Haa^mbaa^gukc tov Tin-Hungh, yie mbuo ziouc maiv daic. Ninh gorngv zuqc nyeic mv baac ninh corc maiv bieqc hnyouv Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen zoux nyei gong. Zinh ndaangc Tin-Hungh caux Haa^mbaa^gukc gorngv, ninh oix zuqc bieqc hnyouv naaiv diuh jauv, meih caux yie duqv gauh longx ninh nyei ziangh hoc. Mbuo ih jaax hnoi nyei ziangh hoc duqv gauh longx Haa^mbaa^gukc nyei ziangh hoc, weic zuqc mbuo haih mangc jiex daaih nyei sic, haih mangc nzuonx mingh taux Haa^mbaa^gukc nyei lungh ndiev, yaac haih mangc jiex mingh yiem jiez gorn maaih mienh maanc wuov zanc, mbuo za'gengh haih buatc taux Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh caux baamh gen nyei norm-norm guoqv caux I^saa^laa^en Mienh zoux nyei gong. Tin-Hungh caux ninh nyei jiu-baang dongh yiem naaiv norm baamh gen zoux gong hnangv haaix, mbuo duqv mangc duqv hoqc hiuv, mbuo ziouc buatc Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Weic naaiv, mbuo maaih qangx gauh longx Haa^mbaa^gukc nyei ziangh hoc, weic zuqc mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux laengz gorngv zoux nyei hnangv haaix cuotv daaih zien, bun mbuo haih sienx yaac sienx duqv wuonv. Tin-Hungh gem jienv nyei sic za'gengh mbuoqc horngh haic. Ninh mbuox mbuo gorngv ninh nyei jauv maiv hnangv mbuo nyei, ninh nyei za'eix maiv hnangv mbuo nyei. Hnangv Ging-Sou gorngv, Yie hnamv nyei sic se maiv hnangv meih mbuo hnamv nyei. Yie nyei jauv yaac maiv hnangv meih mbuo nyei jauv. Ninh aengx gorngv, Weic zuqc lungh leih ndau ndongc haaix hlang, yie nyei jauv yaac hnangv wuov nor gauh hlang meih mbuo nyei jauv. Yie hnamv nyei sic yaac gauh hlang meih mbuo hnamv nyei sic. I^saa^yaa 55 zaang 8, 9 yiemc. Hnamv nyei gorx-youz, mienh muoz-doic aac, maiv dungx nzauh heix se gorngv meih maiv hnangv Tin-Hungh nor hnamv. Meih maiv zeiz Tin-Hungh. Korv-fiqv haic, camv dauh mienh ganh oix benx Tin-Hungh. Ninh mbuo qaqv zoux weic oix njoux ganh, hnamv daaih ninh mbuo nyei maengc caux ninh mbuo nyei kuv sic haih njoux duqv ninh mbuo ganh. Hnamv jienv maaih hnoi Tin-Hungh oix tengx, oix ceng ninh mbuo zoux duqv horpc, daaux nzuonx ninh mbuo nyei qaqv, ninh mbuo nyei kuv sic maiv haih tengx duqv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo se zuiz-mienh, leih go Tin-Hungh, maiv haih zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh. Se gorngv meih oix daaih lorz Tin-Hungh, meih oix zuqc ei jienv ninh nyei za'eix daaih. Maiv hnangv naaic nor, meih ziouc mingh maiv taux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc laengz zipv naaiv diuh jauv. Haa^mbaa^gukc nyei lungh ndiev, Yu^ndaa Guoqv se hnangv naaiv. Haa^mbaa^gukc caux Tin-Hungh gorngv, mbuo ziouc maiv daic. Weic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo mouz laanh mienh za'gengh kaux Tin-Hungh cingx daaih maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Mienh muoz-doic aac, naaiv se mbuo hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv mbuo, bun mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, yaac kaux Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, maiv zeiz kaux mbuo ganh nyei qaqv cong-mengh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo taan jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei za'eix za'gengh gauh hlang dongh yie mbuo hnamv duqv zaaic nyei. Yie mbuo ganh maiv haih kaux ganh nyei qaqv. Cuotv liuz oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei za'eix, kaux Ziouv Yesu. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz buatc Tin-Hungh zoux gong, sienx kaux Tin-Hungh, yaac duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, mbuo dingh njiec tov Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv, dingh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.